жанына денеме қайтып қашып құтылдың, ә? Қойшы, адам өз настроениесі болмай тұрғанда. Қойшы, не болды тағы? Қыз жоқ. Қалаға барған сайын үйдегілер үміт күтеді. Қойшы, настроениесі сүреміш. Кет, құдамда шоғын қойдық. Қойшы, шаршап тұрм. Құмашы, жүр кет. Үшімен сен балдарға келеп деп уәде беріп қойған. Ойбай, сен балдарға берген уәдеңді қашан бері орындайтын боласың? Уәден еш қашан орындамайсың ғой. Зато бір шомылып серігіп айтамыз да. Кетіп тұр бұл. Бош кетіп тұр, жүр кет. Бошы. Босай. Бошы. Или алдыңа гүлмен барайын ба? Болып кеттің. Жүр. Бекер жасаған сияқтымыз Арман ағаның мінезін білесің ғой, ешкім таямайды. Ой, несіне қорқасың? Қайта барып келгеннен кейін ертерек үйленуге әрекет жасайтын болады. Қайдам, керісінше ешқандай қыздың жолыққысы келмейтін сияқты ғой. Қаласында қыздар, құрт жейсіңдер ма? Иә, берші. Біреу 50 теңге тұрады, сатып аласыңдар ма? Саған не болды? Ауылда құрт сат. Дұрыс қой енді, ақша табу керек, күн көру керек. Ой, онда керек емес. Қазір бізде 10 алатын ақша жоқ. Жарайды, жарайды, ойнап айтамын. Мәнда. Рахмет. Қасқырбай аға шомылға апарам деді. Қасқырбай аға сенім жүрсіңдер ма? Қайдағы? Бізден бірге жүрсіңізші, сізде шомылып қайтасыз. Жоқ, не бар маған? Тұрсын аға да барам дейді. Тұрсында барып дейсіңдер ма? Иә. Айттым ғой саған іске асады. Беремейін деймін. Не дейсіңдер? Ештеңе. Тезірек жиналсаңызшы, қазір кетеміз. Жарайды, қыстап қоймадыңдар ғой. Қас. Оу, берек дегенді. Ақша оғанда беремін. Қыздар, бізге айтып еді ғой, қасқырбай аға. Тезірек жиналып баратын болсаңдар, поляға апарам деп. Біз де барсақ болатын шығар, иә? Ой, мен бармаймын. Жүрсеңдерші кеттік, су қызық болады. Онда күтіңдер, мен күннен қорғайтын кремімді алып шығайын. Так, қыздар, давайте сендер мына жерін бәрін жинастырып, маған көмектесіңдер, ә? Мен сүт ұйыту керекпін. Хорошо, ыдыстардың бәрін. Ой, жеңге, біз суға түсуге бара жатырмыз. Ойбай, сендерге не жоқ қызбастарымен? Соны айтам, бармай ақ қойыңдар. Неге бармайды қыздар, не адам емес па? Барсын. Мен сен адам емес дедім ба? Барсын ол? Жоқ, бармайды. Батып кетсе не болады? Той, қойыңдаршы, өзіңіз шешекте не істейтініңізді? Мен бармаймын, мен жеңгеге көмектесе берейін. Ал мен... Ал сен шұғыла маған көмектесесің. Давайте нам бәрін тасыңдар. Сонымен барамыз ба, жоқ па? Иә да? Жинче, жинче! Әй, ойбай, не болды жинчелеп?
Жанабек Тұрсын аға, Қасқырбай аға, Айша әпке барлығымыз шымылға барғанбыз. Сөйтіп? Сол кезде не болған білесіз ба? Не болыпты? Масқара, балашаға аман ба? Иә, аман. Бармай қойыңдаршы деймін ғой сендерге сол жаққа ше. Жылынасыңдар, тұрасыңдар сол жаққа. Неше, ерке бала, біздің ерке балаға да өзіне адам керек қой негізі жанына ше. Мамаң үйде ме айтпақшы? Иә, үйде. Қазір барам. Сәлем айт, иә? Тыныш жүріңдер ше, тыныш ше. Иә. Ғашық болған мен сені. Ғашық бұл. Шын ғашық бұл сол адам ба. Мен болмайым, болмайым ба. Сол аман. Не болды ағыр? Не жатсын ау? Ана алмалар тер деп айтық қой. Мен тек алма тер күзі қонау тұрғызатын жақсындар бар қой. Болды, жәп аузыңды. Не айтайын деп тұрған емі? Сосын айтпақшы ана қырықтықтан кішкентай ақша қалады. Үйленуге жылайның бар ма? Жалане бар ғой, жайма? Жаймасыңыз. Үйлен дедім өсең, үйленіп ал. Болмаса, ана қалған ақшаға трактор аласынам. Енді ол бір күнде болатын нәрсе емес қой. Бір күнде жұрт бір елдің түп тамырын құртып жатыр. Сен не бір күнде бір басыңды екеу қыла алмай? Енді ол ел басқарып жүрген адамдар ғой. Бәрін де білмей, бол тұр жата бермей. Бұлар да бір. Дем түс көріп жатқан еме. 5 секунд болғанда түсте бітетін еді. Сериал қыз жіберді ғой бұлардан. Несіне? Қасқырбайға дейін ба? Қаяқ дейін ғой? Жаттым. Көркем, айналайын жаным, қалайсың?
Ой, бой, ыстығын көтеріліп жатыр ғой. Тұршы мына дәріні ішіп алшы. Нормально же, кешегі судан шығар. Мама, қалай? Ай, мынау дәрі берсем де ыстығы түспей жатыр. Мынау тұмауға асқын кетеме тағы жанып тұр ғой денесі. Маманын алып барып көрсетесің ау. Маман... Онда мен медпунктқа апарып келейін. Жүр көркем. Неге сіз алып барады екенсіз? Мен де көмектесе аламын. Мен алып барайын. Ой, сен деп жағыласып, мен апарам. Болды, тыныш. Екеуің үйде боласыңдар, өзім алып барам. Ой, үйге алдата беренші. Жаңа дәрістім, қазір басылады. Енді көркем, енді мен сенің денсаулығыңды уайымдап отырмын ғой. Жүр. Онда өзім барам. Жарайды, жарайды, жүрші. Я көркем, бармасаң болмайды жаным. Жанып тұрсың ғой. Маманы көріп тексерсің. Бара ғой. Бара ғой. Апарып алып келейін қазір. Иә. Yeah. Здравствуйте. Здравствуйте. Вам помочь? Да, этот болит очень. Громко болит, громко. Ой, ага, точно, бізге қамқор болуыңыз келіп жатыр ма? Әлде басқа себебі бар ма? Тыныш тұр, тыныш. Да, что у вас болит? А, немене? Этот, она болит очень громко болит. Ой, адам, позор шығар. Тогда присаживайтесь здесь. Давайте. Язык покажи. А что у тебя болит именно? Нет, не надо. У меня горло болит. И голова тоже повливает. Я на речке купался. Вот насморк и кашел. А, это может быть грипп. А у тебя есть прививка? Да, мама всегда следит за этим. Хорошо. Тогда я тебе дам лекарство сейчас. Не айтқандарың білмейм, бірақ тауыз әдем екен, ә? Вот тебе лекарство. Каждый день пей. Хорошо? Принимай это. Если что-то случится, приходи ко мне или звони. Звони дейтеміз, е. Номеріңізді беріп қойсаңыз. До свидания. До свидания. До свидания. До свидания. Көркем, свидания шақырайық та. До свидания. Свидания шақырайық та. До свидания. Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.